Halo Gan, dilanjut lagi nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini perjalanan setelah tadi mikir-mikir dan cari feeling feeling yang enak, akhirnya saya mutusin jalan itu perjalanan kali ini dilanjutin ke arah kanan. Jadi, tadi dari Pertigaan itu saya belok kanan ambil ke arah Majalengka Kuningan. Oh, jadi lewat Pasar Kuningan eh Pasar Majalengka ya. Pasar Majalengka ternyata sudah bagus sekarang sudah tertata rapi. Jadi tadi saya lanjut. Uh, sekarang uh, dilanjut ke arah kuningan uh, judulnya sih aprak-aprakan gini jadi nggak tahu juga yang penting masih sekitaran priangan timur uh, tadi sih memang sudah lewat Apa, -apa daerahnya yang pasti Tadi belok kanan ke arah Kecamatan Sel Selajambe, ya. Selajambe kan jadi, kalau dilihat di Google Maps, itu si Selajambe ini eh, Kecamatan paling ujung di Kuningan. Nah, sebelum kita lanjut di pijit dulu, ya. Tombol subscribe dan sama loncengnya, guys. Oke, okay, uh, videonya memang di skip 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 Tadi karena memang ada <tuk> ada terkait durasi yang kepanjangan sama apa namanya ada momen-momen <tuk> yang kurang terbiasa. Ya. Jadi intinya uh, saya sih menampilkan video-video yang perjalanannya yang bagus deh. Ya. Oke, okay, saya sudah masuk salah jambi sudah ke dalam. Jadi jangan nanya ini daerah mana, saya juga nggak ngerti. <tuh> Cuman tujuan saya sih setelah ini masuk ke sini kalau nggak ke Waduk Dharma, saya mau ke arah ke... Rancah kalau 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 tapi lihat situasi nanti deh. Lihat di perjalanan situasi kondisi jalan sama cuaca lah karena memang rencana hari ini juga nginep di jalan jadi langsung pulang pergi batu oke okay, segini dulu ini saya sudah masuk ke dalam selajang pemukiman pemukiman uh, sudah masuk pemukiman padat nih kalau tadi sih lewat uh, hutan-hutan gitu sekarang sudah masuk pemukiman padat jadi jadi teman-teman yang tahu daerah ini Komen-komen ya di komentar jadi buat informasi ke teman-teman yang lain barangkali mau menjelajah ujungnya kuningan. Oke selama uh, sampai sekarang sih pemenangan bagus kan. Oke dilanjut dulu saya mau nyetir lanjut kan? Halo, pemandangannya nah, tambah bagus dan suasana juga sudah se sejuk karena ini sudah lewat jam jam berapa? Jam dua jam duaan. Uh, lalu lintas juga ramai, uh, mungkin karena memang suasana lebaran ya orang masih sulaturahmi ke sanak saudara atau yang memang dari luar-luar kota tadi juga saya lihat dari <coughs> poplat uh, kendaraan mereka tuh, kalau lomba dari Jakarta Cirebon Bandung ya. jadi memang uh, buat buat pelancong yang kota sekarang uh, waktunya mudik kayaknya kalau saya sih nggak bisa mudik kan ini cuma jalan-jalan nggak -jalan jelas habis map aja sama penasaran namanya Selajam began, cuman nggak uh, nyesel sih pemandangannya bagus, uh, pemandangan bagus walaupun saya nggak tahu ini daerah mana uh, apa namanya gitu, cuman uh, yang pasti itu tadi saya melewati daerah uh, Dharma, ya berarti memang si apa kecamatan eh, yang ke arah waduk Dharma udah ada cuman tadi setelah mikir-mikir lagi kalau ke waduk Dharma takutnya tutup juga karena objek wisata sekarang eh, takut ditutup kan. Nah ini eh, batu ah, prasasti -pra, ya Jambe kan. Oke jadi buat teman-teman yang tahu sini bisa komen ya di komentar buat menginformasikan ke teman-temannya bahwa daerahnya ada apa aja tempat wisata atau apapun yang bisa jadi daya tarik di daerah sini. Cuman yang pasti pemandangannya bagus, eh, suasana juga cocok buat yang refreshing sekedar jalan-jalan ngabisin bensin Oke, okay, ngomong-ngomong bensin juga saya lihat di itu layar motor tuh bensin tinggal tiga kotak lagi. Jadi untuk eh uh, namanya kalau memang nanti ada pom bensin ini ngisi pool dulu ga? oke okay, suasana masih asik e, tinggal cari tempat-tempat ngopi -tempat buat ngerokok dulu nih kan oke okay, dilanjut dulu guys salah jambe mantap kan Halo, lanjut lagi. Kalau kalau diperhati ini kayaknya orang-orang sini hmm, apa uh, cari kehidupannya dari bertani, dari bersawah kayaknya ini, kan. Jadi kalau ngelihat dari tadi yang sepanjang saya lewat itu banyak sawah, uh, terus banyak toko-toko juga untuk jualan pupuk gitu terus ada aktivitas kayak gudang-gudang buat beras apa memang kebetulan aja cuman kalau ngeliat di untuk daerahnya sih memungkinkan karena ini wilayahnya <tuh> sebelah kanan saya itu ada sungai gede kalau nggak namanya kalau nggak salah ya nanti dikoreksi kalau salah itu sungai Cijulang ya sungainya gede bagus Uh, suasananya bikin kangen saya juga kalau kayak nanti kalau memang persiapannya lebih bagus mau sini lagi ke explore daerah yang lain lah. Ini juga teman-teman yang punya daerah atau desa yang bagus untung dikunjungi, di komen ya siapa tahu insyaallah saya kunjungin lah karena ini memang acaranya acara aprak-aprakan gak jelas awalnya cuma lihat di Google Maps terus ketemu daerah ini jadi eh, maaf kalau memang pengetahuan saya tentang daerah ini juga tidak tahu lah cuman ya judulnya ngabisin bensin sama ngabisin sumpek aja nih mah Oke, perjalanan juga ramai, lancar untuk ke wilayah sekitar sini, mah. Jadi masih asik. Oh, uh, tadi juga saya sudah melewati beberapa desa, dan katanya kalau saya terus ini uh, nanti melewati. kecamatan Subang atau desa Subang ya pokoknya Subang ya saya juga baru tahu di kuningan namanya Subang kirain Subang dekat ya tersana ini memang uh, asik sih daerahnya eh uh, kiri kanan pemandangannya bagus uh, uh, cuman bingung juga kalau kemalaman di sini karena enggak ada ya fasilitas penginapan karena saya juga kalau mau nginep di rumah orang juga nggak jelas, nggak kenal lah. Oke, okay, uh, makin asik kan? Makin aja nggak kerasa nih. Udah masuk ke dalam, kayaknya udah masuk daerah Subang yang orang sebutkan tadi ya, Kata kayaknya sih, udah udah ada juga. Cuman ini selamajamnya juga wilayahnya ternyata luas juga. Sekali lagi buat Teman-teman yang ngerti daerah sini maafin kalau informasinya saya salah karena <tuh> memang ini tadi saya judulnya aprak-aprakan kan. Oke, nuhun kan. Saya mau lanjut dulu mau nyari tempat kopi. Lanjut. Halo, dilanjutkan senang lewat sini Sumpah deh nanti mau kalau memang waktunya ada lagi saya kesini lagi ke eksplor daerah lain jadi Selajambe mantep lah Subang juga mantep nggak nyangka juga jalannya saya kira jelek lah kalau untuk ukuran ini bagus kan jadi perjalanan kita nyaman lah kalau 222 -22 segini mau wajar lah maksudnya nyangka uh, ini daerah bagus uh, tadi juga sempat ngobrol-ngobrol orangnya ramah-ramah dan apa ya uh, wilayah ini juga udah maju karena saya sudah melihat ada kurir-kurir online gitu kan uh, walaupun memang saya tidak menemukan pom bensin gede lah cuman kalau untuk bensin pom, pom bensin ini atau bensin acara mah dapat jadi saya juga tadi udah ngisi bensin udah penuh lagi setidaknya perjalanan saya sekarang aman untuk taprak aprakan menuju daerah selanjutnya mungkin Subang ya masjid-masjid <tuh> bagus kan jadi eh, di luar ekspektasi lah ini memang daerah bagus sifatnya daerah ujung kecamatan. E, biasanya sih biasanya kalau ujar namanya ujung-ujung itu wilayahnya kurang terurus sama pemerintah daerahnya tapi ini bagus. Jadi nanti bisa direkomendasikan buat teman-teman yang mau melancong ke daerah sini eh rekomendasilah. Cuman Tadi juga uh, informasi yang saya dapat uh, ada. Jadi kalau ke arah kanan itu uh, ada beberapa jembatan yang ikonik kata orang sini tuh. Jadi ada jembatan pelangi, jembatan Swiss, keren juga nih Pokoknya ada jembatan-jembatan gede kan karena memang uh, wilayah ini terbelah oleh sungai yang gede atau untuk uh, akhirnya sungai ini ke kemungkinan ya itu ke arah kalau melihat itu ke arah jati gede soalnya kalau ke arah Dharma kayaknya sudah nggak mungkin tapi kalau memang salah dikoreksi ya jadi informasikan aja buat yang lain nah, jadi daerahnya gini jadi tadi pemukiman padat pem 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 Iman terus ketemu lagi sama daerah-daerah, eh, -daerah, uh, uh, kayak hutan gitu. Cuman uh, masih asik sih, tapi memang penerangan saya sepanjang jalan ini memang kurang karena memang wajar lah. Uh, ini mah sudah biasa kalau di wilayah-wilayah ke dalam kayak gini cuman kalau untuk orang yang senang melancong atau berpetualang -ber mah asik ke sini jadi uh, dari makanan gak juga gak susah lah banyak uh, warung-warung gede gitu artinya bahwa ini wilayah sudah maju lah uh, sudah tidak kalah dari yang lain Oke okay, gan, kan saya juga mau nikmatin dulu pemandangannya nih sayang kalau dilewatin oke lanjut dulu ya oke kan kayaknya reportase jalan-jalan aprak-aprakan ke lembur baturnya saya sampaikan sampai akhiri dulu di sini sebenarnya masih pengen banyak yang disampaikan cuman karena terkait durasi juga cuman jadi satu catatan ini jauh dari ekspektasi saya setelah jambe mantap, subang juga mantap, jadi enak untuk dikunjungi. Jadi, buat teman-teman yang senang ngelancong, ngelancong ke suasana pedesaan, gini ini salah satu tempat yang saya rekomendasikanlah secara pribadi. Oke, mohon maafkan ayo bila ada informasi saya yang salah. Sampai ketemu lagi di petualangan saya selanjutnya. Terima kasih, semoga suka sama video ini. Dan lanjutkan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.